Bonjour, Coco Chanel BD vous invite à suivre les cours de français de la 6e année primaire, livret de l'élève, parcours. Donc aujourd'hui, on va commencer, la semaine numéro 3, puis la 3e semaine de l'unité didactique, toujours dans l'évaluation et consolidation. On va voir la lecture, donc un nouveau texte de lecture. Donc je vais lire. Donc on commence par le titre. Attention, le virus de la grippe arrive. Si vous avez de la fièvre, des courbatures, douleurs que l'on sent dans un muscle après un effort ou quand on est malade, que vous avez des difficultés à respirer, le nez bouché par exemple, de la toux, des maux de gorge ou de tête, alors vous êtes peut-être grippé. La vraie grippe, c'est-à-dire l'influenza, est une maladie éprouvante, pénible à supporter. Le malade a mal et il est vidé de toute énergie. Donc, comment attrape-t-on la grippe? Ce virus s'attrape en respirant l'air d'une personne contaminée. Le virus pénètre alors dans les muqueuses, membrane toujours un peu humide, qui recouvre l'intérieur de certains organes, la bouche, le nez, l'estomac, etc. Les symptômes, signes de la maladie, apparaissent brutalement 24 heures plus tard. On n'est plus contagieux 24 heures après avoir été contaminé et durant 48 heures. Donc, j'ai lu 2 paragraphes, donc je vais relire les 2 paragraphes et on va expliquer quelques mots. Donc, attention, le virus de la grippe arrive. La grippe, كلشي كيعرفها هي ترويحة نزلة. Si vous avez de la fièvre, يعني السخانة, des courbatures, حرق تيكون في العضلات ديال الجسم ديالنا, هما شارحينها. Douleur que l'on sent dans un muscle, عضلة, après un effort ou quand on est malade. Que vous avez des difficultés à respirer, يعني صعوبة في التنفس, هما شارحين. Le nez bouché, par exemple, يعني الأنف مخنوق. De la toux, الكحة. Des maux de gorge, يعني الحلق ديالك تيضرك. Ou de tête, alors vous êtes peut-être grippé. Donc هادشي اللي شفنا كامل هما لي سيمبتوم, يعني يعني لي سين بأنك مريض بلا غريب. La vraie grippe, c'est-à-dire l'influenza, يعني سميتها l'influenza, est une maladie éprouvante, pénible à supporter. يعني éprouvante شرحوها, هي pénible à supporter, يعني صعيب الواحد يتحملها. Surtout في النهار les 2 jours الاولانيين. Le malade a mal et il est vidé de toute énergie. يعني ما كيبقى الواحد فيه حتى شي طاقه, يعني كيكون مريض بزاف. Comment attrape-t-on la grippe? يعني كيفاش باش نصبحوا مرض بلا غريب. Ce virus, donc دائما هاد لا غريب راها ان فيروس هو اللي كيعطينا هاد لا غريب. S'attrape en respirant l'air d'une personne contaminée. يعني فوقاش كنمرضوا بلا غريب, ملي كنشمو بحال دابا كتكون شي واحد مريض بلا غريب كيكون حداك, دونك تيعاديك, داكوغ. دونك داك لو فيروس راه كيمشي في لير وحنا كنشمو داك لو فيروس, دونك تيدخل لو كور ديالنا. Le virus pénètre dans les muqueuses. دونك لو فيروس كيدخل في لي ميكوز هما الدخلاني ديال هذا, بحال دابا هادشي كاع اللي كيكون لداخل عندنا رطب, بحال الفم لداخل, لو ني لداخل. دونك هاد لي ميكوز شنو هما دي ممبران toujours un peu humide, تيكونوا فازقين, qui recouvre l'intérieur de certains organes, la bouche, le nez, l'estomac, donc etc. دو كلهم فيهم لي ميكوز, d'accord, exemple, etc. pardon. Donc les symptômes, يعني الأعراض هي شارحينها, هي signes de la maladie, apparaissent brutalement 24 heures. يعني une fois كيكون الفيروس دخل لو كور ديالك, دونك 24 ساعة تيبانوا الأعراض بصفة قوية بزاف. دونك on n'est plus contagieux 24 heures. contagieux هي معديين. دونك في ديك النهار الاول ولا داك اليومين الاولى تما فاش كنكونوا كنعاديو, يعني اي واحد
جا حدانا ولا شي حاجه وعطسنا ولا شي حاجه، دونك ملي كتعطس راه لو فيروس يخرج اون ميم طون. دونك داك لو فيروس كيشمو شي واحد حداك تيدخل عنده اي ان سو دو سويت، كيمرض حتى هو ويقدر يعادي واحد اخرين ان سي دو سويت. دونك لا غريب survient surtout en hiver. دونك في l'hiver فاش كناتريبيو اكثر هي كيمرض الواحد بلا غريب. كار لو فخوا دونك علاش بوركوا هما il exprime هاد كار راه ديال لا كوز. داكوغ اون اكسبرسيون دو كوز. دونك علاش كنمرضو غير في البرد الاكثريه؟ parce que ولا كار لو فخوا diminue notre résistance. دونك البرد كيهبط المناعه ديالنا. داكوغ لومينيتي كتكون ناقصه عندنا في لو فخو في البرد في ليفير. داكوغ دونك هنا اي حاجه كتقدر تاثر فينا. notre résistance à toutes les maladies. De plus en hiver on ouvre moins les fenêtres. دونك في ليفير الاكثريه ما كيحلوش لي فينيتر، لان فاش كيكون شي فيروس في الدار ولا شي حاجه ضروري خصنا نهويو لي شومبر. داكوغ نحلو لي فينيتر باش كيدوز الهواء. on circule moins dehors ce qui donne plus de chances au virus d'être transmis d'une personne à l'autre. داكوغ دونك ملي كيكون اسباس فيرمي يعني لي فينيتر مسدودين اي تو، دونك لو فيروس يبقى يدور غير في ديك الناحيه، دونك يقدر يعادي الناس اكثر. داكوغ دونك كو في سو فيروس دون لو كور، يعني شنو كيدير هاد لي فيروس ملي كيدخل لو كور. دونك حنا غادي نشوفوا اشنو كيدير. دونك لو فيروس دو لا غريب a la grande particularité de changer continuellement. يعني هاد لو فيروس راه كيتبدل عام على عام. راه كتلاحظوا بان chaque année le virus ou les symptômes كيكونوا plus graves que l'année dernière. يعني كيكون صعيب الرواح ديال هذا العام على العام اللي موراه يا انسي دو سويت. علاش؟ داك لو فيروس ملي كيدخل لو كور ديالنا وكيلقى واحد المناعه المناعه ديالنا كتحاربو، دونك هو تيكون واحد لا ريزيستانس، يعني بحال المناعه ديالو هو باش كومسا يقدر يبقى في الحياه. دونك هنا كنقول il change continuellement. Il en existe donc de plusieurs sortes. Donc كاين بزاف د الانواع. Cela oblige les chercheurs à proposer continuellement de nouveaux vaccins. Donc le vaccin à chaque fois كيتبدل لان le virus كيتبدل. حنا كنهضروا على le virus de la grippe. Donc le virus de la grippe entre dans les cellules. اذا كيدخل الخلايا، يعني خلايا هما كيشرحوهم des éléments très petits، يعني خلايا هما واحد شنو سميتهم واش نسميهم دي زيليمون، واحد المكونات ولا شي حوايج صغيورين عندنا في الكور. هما اللي كيكونوا لو كور ديالنا. بزاف د لي سيلول كيعطيونا تيكونوا لو كور ديالنا. دونك تيدخل في لو سيلول دو سيستيم ريسبيراتوار. شنو هما لي سيستيم ريسبيراتوار؟ هو باش هو الجهاز التنفسي. وباش كيتكون الجهاز التنفسي كنبداو بعدا من لي برونش ولي بومون والريا. داكوغ دونك تما كيدخل هذاك لو فيروس نيشان لديك الاماكن. il se fixe dans une cellule. اذا تيدخل في واحد الخليه سيلول و il la force à travailler à sa reproduction. دونك تيجبرها باش تبقى تخدم عليه هو. داكوغ دونك هنا فين كيوقع الخلل وفاش لو كور ديالنا كيحارب هاد الفيروس اللي دخل لينا. دونك il travaille à sa reproduction، يعني باش كيتكاثر هو عاوتاني في وسط لو كور ديالنا. دونك au fait de multiplier le virus. هادي الشرح ديال لا reproduction. multiplication هي التكاثر ديال هاد الفيروس. bientôt de nouveaux virus se forment dans la cellule. دونك تيتكاثر تيوليو الفيروسات بزاف. داكوغ chaque cellule peut produire entre 300 et 1000 virus. دونك كل سيلول كل خليه تقدر تعطينا 300 حتى 1000 فيروس. كل خليه كونتاميني يعني دخل لها الفيروس. داكوغ دونك افون دو مورير. دونك اون فوا كيكثر فيها هذه كتموت بيان سور لا سيلول ما كتبقاش خدامه. دونك لي نوفو فيروس sortent de la cellule et s'en vont en infecter. دونك تيخرجوا من ديك لا سيلول اللي ماتت تيمشيو للخلايا اخرين باش ينفكتيوهم. داكوغ quand des cellules meurent donc les signes de la maladie apparaissent. ملي كيموتوا لي سيلول دونك هنا كيبانوا لنا
les signes ديال la maladie. D'accord? Les symptômes ولا الأعراض ديال la maladie. شنو هما الأعراض؟ هو الني بوشي يعني الأنف مخنوق، مال دو تيت اكسيتيرا. راكم عارفين les symptômes ولا الأعراض ديال la grippe. D'accord? Donc on va répondre aux questions. Donc quel est le titre de ce texte? Donc le titre هو هذا: Attention, le virus de la grippe arrive. Quelle en est la source? La source هي هذه le journal des enfants. يعني منين جابوا هاد le texte. D'accord? Donc d'après le texte, les informations suivantes sont-elles vraies ou fausses? Donc هاد les informations اللي عندنا في هاد le petit tableau. Donc إلا بانت لينا vrai, on va cocher ici. إلا بانت لنا fausse, on va cocher là. D'accord? Donc il y a 4 phrases. Donc on va lire les 4 phrases. La vraie grippe est l'influenza. Donc هنا في الأول في الديبي ديال le texte رحنا شفنا بأن la vraie grippe c'est-à-dire l'influenza. Donc la phrase elle est juste, donc elle est faux, elle est vraie, donc on va cocher ici. Donc la deuxième phrase: une courbature est une infection dans la peau. Donc la courbature هي ديك le muscle qui يكون بحال دقديقه بحال. d'accord. donc douleur يعني لي muscles ديالنا كيبداو يحرقونا، العضلات ديالنا تيحرقونا، ها هي هما شارحينها. courbature, douleur que l'on sent dans un muscle après un effort ou quand on est malade. D'accord? هنا راها fausse. Donc on va coucher هنايا. Donc les muqueuses sont des membranes humides de la bouche. Donc قلنا شنو هما les muqueuses؟ هما دوك المناطق اللي كيكونوا فازقين من لو كور ديالنا. دونك عطينا ان اكزومبل، كاين لا بوش، لو ني، ليستوما اكسيتيرا. دونك هنا راهم شارحينها. داكوغ. دونك ها هما les muqueuses هي membrane toujours un peu humide qui recouvre l'intérieur de certains organes, la bouche, le nez, l'estomac. هادو هما les muqueuses. داكوغ. Donc là, c'est vrai, donc on va cocher ici. Donc la dernière phrase: il y a une seule sorte de virus de la grippe. Non. راه كاين بزاف حنا شفنا هنا. Donc le virus de la grippe a la grande particularité de changer continuellement. Donc il en existe plusieurs sortes. Donc là, c'est faux. D'accord? Donc quels sont les symptômes de la grippe? Donc les symptômes الأعراض ديال la grippe راه شفناهم في le texte: la fièvre سخانة, des courbatures, la toux, des maux de gorge, حرق ديال الحلق, ou de tête, etc. Donc comment attrape-t-on le virus de la grippe? Ce virus s'attrape en respirant l'air d'une autre personne. يعني ملي كنشمو l'air الهواء ديال شي وحده شي انسان déjà مريض. Que fait le virus de la grippe dans le corps? Il entre dans une cellule du système respiratoire et la force à travailler à sa reproduction. Donc شرحنا هاد المسألة في التكست. دونك تيدخل لواحد الخلية وكيجبرها باش تخدم على التكاثر ديالو حتى كتموت ديك الخلية وكيمشي لخلية أخرى ainsi de suite. Pourquoi les chercheurs sont-ils obligés de proposer continuellement de nouveaux vaccins contre le virus de la grippe? دونك علاش لي شيرشور يعني دوك اللي كيديروا الابحاث في العلوم داكشي كيقلبوا دائما تيصاوبوا دوايات جداد على هاد الفيروس ديال هاد لا غريب باسكو لو فيروس il change tout le temps. يعني هاد لو فيروس كيتبدل كل مره، دونك حتى الدواء راه كيتبدل. pourquoi la grippe survient-elle particulièrement en hiver؟ دونك علاش في البرد كتجينا لا غريب؟ حنا راه شرحناها هنايا فهاد سميتو. donc là quelque part, attendez, on va. Donc hey, la grippe survient surtout en hiver car le froid diminue notre résistance à toutes les maladies. علاش؟ لان البرد كيهبط المناعه ديالنا دونك فاسيلمون كنمرضوا. en plus تيكونوا les fenêtres مسدودين دونك ما كيكونش l'aération dans les chambres. donc la grippe survient en hiver parce que le froid diminue la résistance à toutes les maladies.